yang manakala nanti menyesal meneteskan air mata, penyesalan pada mahsyar saat ditanya Allah, "Masalakakum fi saqar?" Kenapa kamu masuk ke dalam saqar? Mereka dengan satu jawaban, "Lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin." Tak peduli kepada orang miskin. Dari masa dulu sampai saat ini orang miskin tetap saja ada. Apa maknanya? Bahawa kita membantu mereka. Mereka adalah ujian bagi dirinya sendiri. Tapi kita juga dengan harta ini sedang diuji. Apa kata kita dengan orang miskin? Sabarlah engkau, kerana engkau diuji. Orang miskin berkata dan menjawab, "Aku sabar dengan kemiskinanku. Aku sudah berusaha. Tapi engkau juga sedang diuji dengan harta yang ada padamu." Banyak orang menganggap bila dia sakit dia sedang diuji. Bila dia miskin dia sedang diuji. Bila kebakaran dia sedang diuji. Bila kehilangan dia sedang diuji. Bila kematian dia sedang diuji. Tapi manakala dia ada harta, dia menyangka aku tidak sedang diuji. Padahal dalam Al-Quran lebih dulu ujian harta daripada ujian nyawa. Wa balawnahum bil hasanat. Kami uji mereka dengan yang baik-baik. Kuasa ujian, harta ujian, kemasyhuran ujian. Banyak orang yang lulus diuji dengan kemiskinan, tapi dia gagal manakala diuji dengan kekayaan. Banyak orang yang berhasil diuji dengan kefakiran, tapi tak banyak yang berhasil diuji dengan kemasyhuran. Datanglah tamak, datanglah loba, datanglah marah, datanglah angkuh, datanglah sombong. La yadkhulul jannah, tak masuk surga. Man kana fi qalbihi, siapa yang dalam hatinya mithqala habatin min khardalin min kibrin, ada sombong walaupun sebesar biji sawi. Muslimin muslimat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Maka selanjutnya Allah berkata, menceritakan tentang mereka yang menyesal. Apa kata mereka? Lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin wa kunna nakhudhu ma'al khaidin. Kami duduk bersama-sama dengan orang yang melakukan kesia-siaan. Bila berteman bersahabat dengan penjual minyak wangi, walaupun tak membeli akan mendapat baunya. Tapi bila berdekat dengan pandai besi, maka walaupun tak terbakar apinya, paling tidak bau busuknya melekat juga pada asapnya, akan terkena juga pada kain dan pakaian. Maka duduk bersama orang yang tidak baik akan membuat pengaruh yang besar. Andai tidak sembahyang mereka, kita boleh tetap sembahyang, tapi paling tidak melalaikan waktu bersembahyang, bersolat kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa kunna nakhudhu ma'al qaidin. Kami melakukan perbuatan sia-sia, tak bermakna. Abdurrahman Ibnu Khaldun, seorang sosiolog, orang yang mengerti tentang masyarakat, apa kata dia? Ar-ra'iyah ala dini mulukihim. Rakyat akan mengikut agama raja-raja mereka. Bila raja-raja Melayu masa lalu suka ke masjid, beribadah kepada Allah, maka rakyat, masyarakat akan besar pengaruhnya kepada kepribadian. Bila guru mengajarkan yang baik-baik, dia bawa ke rumah Allah, murid pun juga akan turut serta. Bila berkawan dengan orang baik-baik, maka mereka pun juga akan beri pengaruh pada pribadi. Maka kita larang anak-anak berkawan pada orang tak baik. Kita ajar dia untuk memilih mana baik, mana tak baik, kerana pengaruh yang luar biasa terhadap kepribadian. Pepatah Melayu mengatakan, Allah bisa kerana biasa. Orang boleh berbuat baik kerana berteman dengan orang baik. Menganggap pertama suatu perbuatan jahat tidak baik, ini perbuatan jahat. Tapi manakala dia tiap hari pandang, dia tiap hari tengok, dia yang kata yang tak baik menjadi biasa-biasa saja, dan lama-kelamaan dia pula melakukan perbuatan yang tak baik. Maka dihindarkan. Wa kunna nakhudhu ma'al khaidin. Bila ada orang berkata jangan pilih-pilih kawan, berkawanlah pada semua orang. Kekhawatiran yang mendalam. Ada orang memancing menangkap ikan, tapi ada juga sebahagian orang tukang pancing dilarikan ikan, kerana ikan yang terlalu besar tak dapat kita mengendalikannya. Maka Nabi mengajarkan, man ra'a minkum mungkaran, bila kau pandang orang berbuat mungkar, falyughayyirhu biyadihi, rubah dengan tangan. Tak sanggup dengan tangan, fabilisani, rubah dengan lidah. Mengapa awak minum khamar? Mengapa awak berzina? Mengapa awak mencuri? Mengapa ada risuah? Bila tak sanggup dengan lidah,
fa biqalbih, dengan hati. Apa makna dengan hati? Tinggalkan dia jauh-jauh, jangan dekati. Kerana bila kita dekat, kita akan terpengaruh dan kita tetap akan ditanya di hadapan Allah. Kamu bersahabat baik dengan dia, apa yang pernah kamu lakukan? Boleh kamu mengatakan ini hak, ini batil? Boleh kamu mengatakan wa tawasaw bil haq wa tawasaw bis sabr? Bila tidak, maka kita hanyalah seekor setan yang bisu kerana melihat kebatilan dan diam bersama kebatilan. As-sakitu 'anil haq, orang yang diam melihat kebatilan. Syaitan akhras, setan yang bisu. Begitu kata Abu Ali Ad-Daqqaq yang ditulis oleh Imam An-Nawawi dari kalangan mazhab Syafi'i. Bila malam ini kita masih sempat bermuzakarah, membacakan ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala, saling ingat mengingatkan. Malam ini saya yang ingat, tuan-tuan diingatkan, tapi sampai masanya saya boleh lupa karena manusia tak lama ingat. Afatul insan an-nisyan. Penyakit manusia adalah lupa. Apa yang dia cakapkan dia pun tak ingat. Tapi saya tidak akan bersedih hati manakala saya lupa ada jamaah yang boleh ingatkan saya. Hai Ustaz Abdul Samad, bukankah dulu Ustaz yang menyampaikan di Masjid Khalid Ibn Walid bahawa nanti kita akan menangis menyesal? Pertama, kerana tidak bersedekah. Kedua, kerana masuk ke dalam neraka sakar sebab melalaikan salat. Yang ketiga, kerana tiada peduli kepada fakir miskin. Yang keempat, kerana bersama dengan orang-orang yang zalim. Maka oleh sebab itu, manakala ada orang ulama besar bernama Imam Sufyan Ats-Tsauri, Imam Malik bin Anas duduk di kota Al-Madinah Al-Munawwarah. Sedangkan Imam Sufyan Ats-Tsauri dia jauh, dia duduk di Kufah, Irak. Suatu ketika berkirim suratlah Sultan kepada Sufyan Ats-Tsauri. Wahai Imam Sufyan Ats-Tsauri, datanglah ke istana. Tapi Sufyan Ats-Tsauri menolak undangan itu dengan kata-kata yang baik. Berkali-kali datang, dia tetap tidak juga mau menghadiri jemputan itu. Sampai pada akhirnya bertemulah antara Khalifah Abu Ja'far Al-Mansur yang menjemput sahabat, yang menjemput seorang ulama yang masyhur ini di samping Ka'bah, manakala mereka sama-sama melaknatkan tawa. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Lalu bertanyalah Khalifah Abu Ja'far Al-Mansur kepada Imam Sufyan Ats-Tsauri, "Ya Sufyan Ats-Tsauri, ya, mengapa engkau tidak pernah mahu datang padahal aku sudah berkali-kali menjemput engkau?" Imam Sufyan Ats-Tsauri tidak menjawab. Ia hanya membacakan ayat Allah, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wala tarkanu ilal ladzina zalamu fatamassakumun nar." Janganlah dekat-dekat dengan orang zalim. Andai kau tidak masuk ke dalam neraka, paling tidak engkau terkena jilatan ujung api daripada neraka. Sadarlah Abu Ja'far Al-Mansur bahawa lidah ulama itu adalah teguran yang disampaikan dari Allah. Dialah yang menyampaikannya tanpa ada rasa takut dan cemas. Itulah sifat daripada ulama. Apa kata Allah dalam Al-Quran? Ala inna awliya Allah. Ketahuilah bahawa wali-wali Allah itu. Siapa wali Allah itu? Apakah yang berjalan di atas air? Apakah terbang di atas awan? Idza ra'aitar rajul, bila kau pandang ada orang yatiru yamshi 'alal ma, berjalan di atas air, yatiru fil hawa, terbang di atas awan, jangan kau pandang pada itu. Kerana setan pun, iblis pun mampu terbang di atas awan, berjalan di atas air. Tapi pandanglah pada istiqamahnya menjalankan agama Allah, pada takutnya melanggar yang dimurkai Allah, pada salat jamaahnya ke masjid Baitullah. Maka saat itu ada ulama yang takut kepada Allah. Itulah sifat yang disebutkan Allah dalam Al-Quran. Innama yakhshallah, yang takut kepada Allah min ibadihi, di antara hambanya, al-ulama, para ulama. Ulama bukan orang yang banyak ilmunya. Ulama bukan yang pandai bertutur kata. Ulama bukan yang membacakan ayat dan hadis sahaja, walaupun itu sifat daripada ulama. Tapi jauh daripada itu adalah yakhshallah, takut kepada Allah Subhanahu wa ta'ala.